Akzeptéiers du d'Gebieder vun de Kanner fir hir Elteren? Dat ass eng vun de besonneschen, onendleche Geschenker vun dëser Offenbarung. Akzeptéier dofir, o du generéisen Här, du Fro vun dengem Dénger op der Schwell vun denger Eenzelkeet an dauch sei ab an den Ozean vun denger Gnod. Well dëse Jong huet sech erhuewen, fir dir ze dengen, a beméit sech zu jidder Zäit um Wee vun denger Léift. Du bass wierklech deen Dége, deen dir verzeit an de gnädegen Abdu'l-Bahá.